Де дика дойла шу, махкахой, вай тахана кхечи Нажи-Юьртан кӀоштахь йолчу ЦӀентара цӀе йолчу юьрта. Кху юьртахь лаьцна историн тептаршкахь хьахало. Кхузахь ваьхна Тийне Виса. Дада кхузара хилла Дади-Юрт йиллина волу. Имам Шамил волчу заманахь хилла волу ШуӀайб-молла кхузахь ваьхна дӀавоьллина ву, амма тахана кхузахь дехаш наггахь бен адам дац. Делахь аренна тӀера адамаш хьагулделла тахана шайн юьртах лаьцна дийца, цаьрга хеттарш лур ду-кх вай. Вай Ӏилманчаш бечу хаамашца лерича, Нохчийн махкахь, вай лаьмнашкахь, нохчийн, дегӀастхойн дозанна гергахь ю ЦӀентара юрт. Иза йиллина Нашхара схьабаьхкинчу нохчаша, уьш бу нохчийн турпалхочун Тийне Висин тӀаьхьенах. Хьусен, хӀара юрт хьан йиллина те, маца йиллина те, тӀаккха иштта ду-кх тхан хаттар, и хаттар хьоьга ду-кх. Салман, шу марша а догӀийла, тӀаккха иштта шу даьхкина тхуна хаза а хийтина, тӀаккха иштта хӀокху юьртах лаьцна ваьшна хуург а, тӀаккха вай мелла а иштта хӀокху буха тӀегӀерта гӀерташ баккхийчаьрга, тӀаккха иштта мелла хьалха-хьалха лерчаьрга оха дукха хӀиттина, тӀаккха иштта цара тхуна хьадийцинчу тӀера тхаьш сой кхетарг иштта оцунах лаьцна эр ду. ТӀаккха иштта хӀара юрт иштта 1000 шо герга хан хьалха йиллина олуш иштта хьадуьйцуш ду тхан баккхийчара. ТӀаккха иштта оцу Нашха олуш меттиг хилла лаьмнашкахь, дехьа агӀор, шуьйта йолчу агӀорхьа. ТӀаккха эццигахь Ӏаш хилла хӀокху тхан хьалхара нах. Юха эццигахь иштта Ӏаш и юрт алсам яьлча, и юрт алсам яьлча, иштта шайна хӀинца вай юьртахь алсам девлла, тӀаккха иштта вай цхьанхьа вайна керла, вайна даха меттиг лаха еза аьлла, оха иштта шу бу цхьамма нах цхьаберш цигахь бухахь а битина, иштта керла юрт йилла меттиг, хаза хи йолуш, иштта хаза даьхни кхаба, иштта юрт йилла меттиг лаха аьлла, араваьлла тхан хӀинца хӀокху юрт йиллина йолуш, хӀара юрт йиллина йолуш волу хьалхара тхан да, Тийне Виса олуш хилла иза. ТӀаккха иштта и вогӀуш, вогӀуш, иштта хӀокху меттигашка, хӀокху дакъашка хьакхаьчна иза. ТӀаккха кхаьчча хенахь иштта кхузахь кхин иштта яс меттигаш йолуш, кхин иштта хаза меттиг гича, хӀара ю-кх хаза юрт йилла меттиг аьлла, кхузахь сецна иза. ТӀаккха иштта гергара заманлахь, иштта 1000 шара иштта герга гӀерташ хан ю, цара хьайийцарехь, иштта хӀара юрт цара билгалйина. ЦӀентарара Малхбузехьа юьртан йистехь цхьа го бу, цуьнан цӀе ю Кхечонан корта. Кхузахь кхечоне гуллуш хилла Нохчийчуьра хьекъал долу нах а, Ӏилманчаш а. Цара кхузахь сацам беш хилла шайна хьалха хӀоьттинчу хаттарна. Тажда, Нохчийчохь а, ЦӀентара юьртахь а Кхечонан корта бара, эццахь цара сацам бира олий, иштта дуьйцу-кх дӀабаханчара. Цунах лаций дийцахьа, муха хилла иза? ХӀара кхечо корта бара вайн гуш берг. ХӀара ярташкара, массо а меттера нохчий ярташкара схьабогӀуш хилла, шайн хан билгалйоккхий. Баьхкачохь цхьацца ваийтуш хилла векал. Оцара дӀабош тӀехь ярташка дӀа а олуш, вовшах дагабовла хилла-кх цара меттехь, дика делахь, вон делахь а. Суна хезна и ду-кх, оцу баккхийчу наха дуьйцуш цхьаьна. ХӀара латта гу бара хӀума. ХӀара хьан вогӀуш, куьйнахь дохьуш, керахь дохьуш, латтош, ша веане хаийта санна, иштта хьалаайна бохуш хезна суна. Мехкан кхел гуллуш меттиг хилла-кх хӀара. Кху юьртахь вехаш Ӏаш хилла Кавказан тӀамехь наиб хилла волу ШуӀайб-молла, Дада-Юрта йохош хиллачу тӀамехь бевллачу цӀентарошна доьгӀна чурт а ду Кхечонан коьртахь. Ӏабдулла, ЦӀентара юьртан шен бийца бух болуш, хилар долуш шира юрт ю. ТӀаккха юьртахь болчара, шайн баккхийчара дуьйцуш хезнарг дийци цунах лаьцна. ТӀаккха хьо Ӏилман декъехь къахьоьгуш стаг ву. Хьуна дика хуур ду цунах дерг, хьайна билгалдаьлларг, хууш дерг дийцахь. ХӀора юьртан шайн цхьа бух болуш дукха дерг, вай нохчийн исторехь дерг, даимна баккхийчара тӀедоьгӀна хуьлу делахь, вай цхьацца дерг, вай махкахь лелла хӀума дӀа а язъеш, Попов хилла, Бирже хилла, тӀаккха хӀокхахь 1900 шарахь тӀом болчу, Кавказ тӀом болчу хенахь, оцу хенахь язйина эпсарш, церан хӀума хилла, тӀаккха цаьрца тӀе а хӀоьттина иштта цхьацца дерг дуьйцуш, харц дерг дуьйцуш дерг хилла, тӀаккха бакъдерг дуьйцуш, иштта царна тӀедогӀа бен вай хӀума дуьйцийла яц, цундела иштта дуьйцур дара аса, тӀаккха баккхийчара иштта олуш дара, топонимия тӀехь, иццахь язйина Сулейманов Ахьмад, цу Ахьмад Сулеймановс язйина ду, Нашхара хьадаьхкина аьлла, ЦӀонтаро хьадаьхкина. Дуьххьара юрт йиллинарг Суьнтар алара, баккхийчара къаноша иштта алара, Суьнтар бохуш хилла, олий. ТӀаккха и туьни виса чӀогӀа вай туьйраш тӀехь, кхечанхьа, тӀаккха массанхьа вуьйцуш цӀе яхана хилла ву. ТӀаккха иза туьни виса цхьа 100 шо даьллачул тӀаьхьа, и Суьнтар дӀаваьллачул тӀаьхьа, иштта дуьнен чу ваьлла аьлла язйина ду Поповс иза тӀехь. ТӀаккха дуьххьара дерг и Суьнтарс йиллина ю олуш ду и юрт. Юха цул тӀаьхьа и туьни виси Махьаг, ЧӀилбиг уьш хилла, тӀаккха иццера дӀа къаьстина ю и юрт тайнца Эжа, Эжа-Эвла, Ӏарбик-Эвла, тӀаккха Теза-Кхалла олуш. И Эжа воккхаверг доьзалхо хилла олуш ду цуьнан, тӀаккха Теза шолгӀаниг, тӀаккха уггар жиманиг Ӏарбик аьлла. ТӀаккха шайн жима волу дела, иза юккъехь нисвина цаьршимма, иштта юха дӀасабекъабелла олуш ду иццахь. ТӀаккха юрт и хиллачул тӀаьхьа масийттаза хийцаелла ю цуьнан меттиг, вайна олуш ду, Ӏаьржа ун олий, иштта олуш хӀума хилла, и долчу хенахь дукха долу адам иза юьртара дала а делла, иштта хийцина хилла и меттиг цкъа. Юха текхначул тӀаьхьа хийцина, масийттаза хийцаелла ю и меттиг иццахь долу. Дуьххьарлера и юрт, хӀинца вай юьрта чу догӀучу хенахь, Кхечкорта олуш меттиг хилла, тӀаккха иццахь и юкъ йолуш бохуш иштта дийцара къаноша, тӀаккха иццахь и туьни виса, и дуьххьарлера вай мехкан коьртехь хилла олуш ду массанхьа источникашна. Ӏабдулла, оцу юьртара хилла волу турпалхо, вайна дагадогӀуш, вайна вуьйцуш верг, къаьсттина тӀаьхьарчу хенахь эр ду-кх вай, ШуӀайп-молла ву-кх. ШуӀайп-молла аьлча иштта вевза-кх вай, нохчийн къоман турпалхо, Кавказан тӀамехь наиб хилла волу. Цунах лаьцна истори агӀонашкахь билгалйина йолу и цуьнан турпалалла, и цунах лерг хьашта дуьйцур лаьара тхуна. ШуӀайпех дуккха яздина, историкаша яздина тӀаккха. Истори, литератури тӀехь яздина ду цуьнах, тӀаккха уггар чулацам болуш яздина, Далхан Хажаевс яздина ю цуьнах, тӀаккха Дагестанерчу Юсуп Дадаев бохучо яздина ю цуьнах. ТӀаккха делахь цхьацца болчара иштта язйина, Марьям Ибрагимова бохуш ю. Цо ицца цхьацца нийса доцург и роман елахь, роман ю цуьнан, «Имам Шамил» аьлла. Цо бакъдолуш цхьа жимма нийса доцурш, ШуӀайпехь хилла доцурш хӀумаш язйо, делахь и роман йолуьй терра, вай нохчийн амал, ицу хенахь хир йолу ца хаарий терра, язйина хир ю аьлла хета суна цунах. ТӀаккха и Дадаев бохучо, и цо хазнех санна чӀогӀа язйина ю, хазнех санна мах,